Okay, on to our last session of the day. I'd like to present Luigi Honorat, who's going to talk about his art and some of the commercial work that he did recently with Apple. Over to Luigi. Thank you. For the mic, I just have to. It's okay like that. Okay. Okay. So let's start. Thank you for coming. I don't think many of you know me, so I'm gonna speak a bit about my background. はい、今日は皆さんお越しいただきましてありがとうございます。まず最初に多分皆さん私のことを知らないと思いますので、簡単に自己紹介をしたいと思います。So I first learned computer graphic, mostly modeling, with Maya, Modo, and then ZBrush for a few years. で、まず最初にですね、CG を習った時はですね、マヤ、モド、Z ブラシなどをですね、数年間習いました。And after that time, I started to work mostly on visualization, animation. その後はですね、コンピューターによるビジュアリゼーションですとか、そういったことについて勉強しました。And at that time, I got really frustrated with my skill. I had no skill. I had like software skill, but no sense for drawing, no sense for form. で、その時ですね、結構自分のですね、スキルのなさというものを痛感しまして、あまり、いい気はしませんでした。So I decided to learn more drawing, sculpture, and I first started with night class and slowly learn more and more, and I end up deciding to go to university because I never. で、そういったこともありまして、絵画ですとか素描ですとか、そういったものを、勉強するようになりまして、最終的に大学に戻るようになりました。So I went to university in Japan, to the Musashino Art University. で、武蔵野美術大学という大学が日本にありまして、そちらへ行きました。In the sculpture department. で、彫刻の学科へ行きました。So I was going to university while working freelance for clients in computer graphics. で、その時に、フリーランスのコンピュータグラフィックスのアーティストとして働いている間にですね、大学にも行ったということですね。So yeah, I did like 4 years as undergraduate, learning about the first 2 years we are learning about all the materials, and then 2 years we are free to work on our own work. で、最初アンダーグラジュエイト大学でその4年間、素材ですとか、そういったものを勉強しまして、その後、2年間また勉強を続けたわけですね。After that, I did a master, same department, same place, so that I can become a teacher in this university. で、大学院の方では2年間やりまして、同じ大学ですけれども、そこでですね、講師としてもですね、講師となることもできたわけです。So right now I'm half working for myself, like as a freelancer, and half working as a teacher for sculpture students, but teaching computer graphics. で、まずフリーランスと、それから、講師の仕事と、両方やっています。で、フリーランスの CG で、それから、先生として彫刻を教えていると。So the series I want to show today is just after I graduated, when I had no more workshop. で、まず最初紹介したいのは、ワークショップでやっていた、卒業2日後に行ったものです。So yeah, I had no more workshop, and I wanted to continue to experiment with form and discovering forms. And so I decided to start this series with Houdini. で、そこで行ったことに、形ですとか、そういったものを、形成するものをフーディニで行いました。And so I did it as a everyday project. で、これは毎日のプロジェクトとして行っていまして。So yeah, there is around 200. I forgot, so I don't know how much I will show. But right now I packed
a month into 1 minute. で、これ大体200ぐらいやったと思うんです。ここに今いくつ出てるかわからないですけど、大体2分ぐらいにまとめたものです。1分 So か。 that was は the い。first month. I'm gonna show a few and then I'm gonna speak about. で、まだいくつかあって、これいくつかについて今日紹介したいと思います。Yeah, I think a lot of people I've seen people doing everydays on Instagram. で、こういったインスタグラムなどで毎日見られている方もいらっしゃるかもしれません。There is one guy really famous. I'm not sure how to pronounce his name. His nickname. It's Beeple. で、ニックネームでビパーというのがついているものが結構有名だそうで、He did it for like 11 years. He did like one illustration a day. で、長いことやってて、一日一個イラストを描いてるらしく、So yeah, this kind of project, kind of, I thought it would be impossible for me to do. で、I didn't even think about doing this kind of stuff until I read an article by Zach Lieberman. で、こういったものを、自分でやろうと最初思ってたわけではないんですが、こういったやることになったわけですね。I'm gonna skip this one. So yes, this article, Daily Sketches in 2016. It's Zach Lieberman talked about his practice about like doing daily sketch and what it gave him, like what kind of advantage and what he learned doing this. He did one article on Medium in 2017 about 2016, and he did another one 1 year later. And I really advise, if you didn't read this text, I really recommend it. で、ここに出ているそのデイリースケッチ in 2016というザック・リバーマンという人がやったものらしいんですけれども、こちらがですね、その毎日やっていたことのスケッチをですね、まとめたもので10年近くやってたらしく、で、この後2017年版もあるということで、もしご覧になったことがなければですね、ぜひご覧くださいということです。There was something about this constant research of form and this constant study that really interests me, and not looking for a finished product but more like finding new ideas. で、ここで述べられていることは毎日違う形ですとか違う素材とか形成、そういったものをですねやっていて、必ずしも全てが最後までできたものではないんですけど、常に新しいものを探求しようとしているものでそうです。So I started to yes, that article inspired me to start one, and the first thing I tried to decide, it's like limitations. で、この先ほどの記事をもとにですね、自分でもやってみようとして、ここでですね、リミテーションというので、制限というものをですね、考えました。That's a problem I had with computer graphic, is that we are too free, we can do too much, so it's really easy to get lost, and I needed like clear limitation to get some directions. で、指示をやっていくとですね、非常に自由度が高すぎて、焦点がなくなってしまったりすることもあるので、こういうふうに制限を持たせてですね、その中でやってみるということです。With sculpture, the biggest limitation come from the material you pick, and from like gravity, and of course all the things. So it's like very concrete, and I wanted to put those limitations, the classic limitation of sculpture, of classic sculpture, into the work. で、彫刻などをやっている場合はですね、かなり制限というのがあるわけですね。素材を選べばそこでできることしかないですし、重力ですとか、そういった制限もあります。ですので、コンピュータグラフィックスで行う場合にもですね、そういった制限を、自分で追加することにしました。So one space
always the same space, one material, like not like a crafty blending of material. One form vocabulary, so not blending like wires with liquid. I mean, trying to keep a constant form and studying one movement at a time. で、ここでその one space, one material, one form, one movement と書いてある通り、まあ、一つの空間で一つの素材で一つの、形ですので、まあ、ワイヤーみたいなものと液体みたいなものを混ぜたりはせずに一つだけにして一つの動きだけで表現するというふうにしました。I put ideally in bracket because I didn't respect it all the time, but when I didn't respect it, I often regretted it. で、こうタイトルのところにアイディアリーとカッコで入ってて、まあ、これは理想的にはということなんですけども、まあ、できるだけそれにその通りにしようとしたわけです。これを無視するとですね、まあ、ちょっとあまり良い結果になりませんでした。Another rule that I try to respect is that at least one frame could be made into a real structure. で、まあ、一つのフレーム、1フレームで作ったものは一つの構成要素になるということですね。まあ、一つの構成体、物体。So I will start with the environment I'm using because I get a lot of questions about it and it's like the simplest way to ever, so I'm going to speak about this. で、まあ、スペースに関して今こちらに出ているもので、まあ、よく質問されるんで、まあ、最初にこれを出しておきます。So I'm just recording a HDR of the atelier, of the workshop. で、これはまあ、私が使っているワークショップアトリエの、まあ、エンバイロメント HDRI による環境ですね。With a fisheye lens and 5 pictures in 4 directions to get HDR panorama. で、まあ、魚眼で5枚写真を撮ってつなげたものです。And I just projected on like really simple geometry with a spherical projection from the center of the room on all the walls at once. で、これをですね、まあ、非常に簡単な形状を作ってそこに投影しています。I bake the texture so that I can tweak it in Photoshop. Like, for example, the tripod is on the floor in the texture, so I need to remove this kind of stuff. で、まあ、一部は Photoshop でちょっと修正、タッチアップをして、まあ、三脚とかあったものは、まあ、削除しています。And then I just set every material as a diffuse material and the window, the polygon where the windows are, I set it as a emitting material. で、まあ、基本的には全部ディフューズマテリアルなんですけど、窓のあるところはですね、エミッシブになっているということですね。And the whole series is rendered in Octane. I needed something fast because I needed like to do every day. で、レンダリングはオクテーンを使ってます。まあ、時間あまりかけられない。一日毎日やらなきゃいけないので。And this technique for the environment is the same I'm using in the Apple commercial I will show later on. で、まあ、これ、まあ、先ほど後で紹介するコマーシャルとも同様の方法です。Next, I want to speak a bit about how I do with the file because I'm doing one file per day and I'm actually keeping all the systems in one file. で、次にちょっとファイルに関して紹介したいんですけど、まあ、毎日やっているということで、全てやったことをですね、一つのファイルにまとめています。I don't think I can give any advice in file management because I'm really bad at it, but まあ、あまりそのファイル管理に関して自分で話すのはあんまり的確ではないかもしれない。私としては全部自分で一つでまとめてるからですね。One thing that is great in Houdini is that even though I keep everything in one file, all the system, I think it's still one file is still only like maybe now 35 meg. まあ、それであってもですね、まあ、全てを一個のファイルで持っててもですね、この一つのファイルで35メガバイトということです。So only the simulation-based scene are like made in a different file and imported with a file import node. で、まあ、シミュレーションの結果などはですね、別ファイルで書き出して、まあ、それをですね、ファイルインポートで読んでいます。But now in Houdini 17, if I work with Vellum, I can do it clean in a node.
で17でベラムを使うとですね、この中で、SOP の中で全部できるということですね。So I want to speak about the nodes I'm using the most for this project. ではい。Sorry. So yeah, Voronoi, Boolean, copy stamp, for each, the solver and the for loop. 今こちらに出ているようなノードがですね、よく使うノードだそうです。And yes, those few nodes I use almost, I mean 90% of the time I use some of those nodes. で90% の場合こちらのノードを使っているということですね。And 10% of the time I fail and I'm not using those. で10% の時は何か問題があって使わないという。じゃあとりあえず Voronoi のyeah どうして日本語でSo first I will speak about Voronoi. 最初にボロノイについて紹介したいと思います。And I've been using it like in a very straightforward way, like just controlling the point with jitter or animated by hand to create those forms. まずこれボロノイポイントをですね、ジッターなり他の方法で動かして、いる普通の方法で行っているものですね。Another use I'm doing a lot is to try to, with Voronoi, get some order using the algorithm. で他にもですね、他のアルゴリズムなどをボロノイにつないだりしてもいます。I mean, it's a very versatile tool, and it's coming back in the work a lot. で非常に対応性の高いソフトです、ツールですので、何度も再利用しています。Next one is Boolean. 次にブーリアンですが、And before there was, it was a cookie tool in up to 16, I think, and then there was a Boolean node. で16以前まではクッキーという名前のノードだったんですけども、16からブーリアンという名前になりました。We can cut, subtract, keep like remaining plane, like intersecting plane. There is a lot of use, but what is great with Houdini, I mean from Houdini 16. でカットしたり、ブーリアンの中にある機能を使ってですね、さまざまな操作というのが行えたわけですけど。Yeah, from Houdini, I mean from the new node, it's very very robust, and I mean I can finally trust the Boolean node because before you always get like artifact, and finally you can do like so many without any error. で16まではいろいろとエラーを引き起こすことが多かったんです。Other software too, I mean. で16以降はですね、非常に堅牢になって、ほとんどエラーもなく、いろんなことがですね、エラーなしで返ってくるようになっています。So since this update, I'm using it more and more. でその後、アップデートの後ですね、ブーリアンを対応するようになりました。The next is the copy stamp. 次はコピースタンプで、And the setup always looks the same. You have the point. You need a point source, an input. For example, in this example. でこれ2つ、の入力が必要で、1つはポイントのソースです。For example, in this example, I have like a line that contains a point. でここではラインポイントを含むラインをですね、入力としていまして、and a grid copied to each point of it to each point with the copy stamp. でそれの上にグリッドをですね、コピーしてポイントと一緒にコピーしているということですね。And what the copy stamp allow is to act differently on each copy. For example, in this case, every rotation is different. コピーする際に例えばローテーションの値を変えたり、そういったことが可能になると。And this at the beginning was
one of the most used, one of the tool I used the most until I understood how to use the for each. でその下にある for each を使うのを理解するまでですね、今のコピースタンプというのを対応しておりました。So yeah, the for each and the metadata import is now one of my main tool. For example, for this work. でその後は今 for each というのとメタデータインポートというのがですね、よく使うツールになりつつあります。You can, with the for each, you can treat every slice, for example, independently. So for each slice, I can do, for example, a rotation. でfor each を使うとですね、今度は一つ一つのスライスに対して違う設定をすることができるようになりまして。But what is great with the metadata import is that you have access to each iteration. でその時にメタデータインポートというのを使うと、一つ一つのループの中で、So even if you have like a massive amount of objects, you can access them separately. で大量のオブジェクトがあった場合でもですね、それぞれ個別に何かをすることができるようになります。And for example, in this, for this work, I'm using everything I spoke about until now, the copy stamp to have like multiple spherical slices. で例えばここでは今いろんなことを使ってまして、コピースタンプの中で球状のスライスなどを持たせたり、Then a Boolean to cut the face with those ブーリアンでそ created れらを slice. 切り取ったりですね。Then the slices are going from polygon to VDB. で今度は切り取ったポリゴンから VDB に変換して、And then with the for each, I have control to every slice independently. でfor each の中でそれぞれのスライスに対して個別の操作を行うことができるようになっています。And this workflow comes back many times in my work. でこのワークフローがですね、何度も使うワークフローになっています。Another one, because for me it's really interesting to study like within a movement. The trail node always been very important. もう一つはその動きというものをですね、表現する上でこのトレイルというノードも非常に重要です。So you get an object and you can trace every position. でオブジェクトが動いているときに、animation. Yes, で動いているときにその動きというのをトレースすることができて、So yeah, there is a lot of use to this. で非常に対応できます。In this work, it's like a rigid body simulation. でここではリジッドボディシミュレーションをやってますが、And tracing the fall of each object. で各オブジェクトをですね、トレースしていくことが可能になります。But slowly I stopped using the trail for the solver node instead. で最近はこれを使わずにソルバーノードを使うようになって、And with the solver, you can use the result from the previous frame. でソルバーを使うことで前のフレームの結果というのをですね、今のフレームに流すことができるわけですね。And what I was trying to do with the trail node before, now I'm doing it with the solver and with VDB. でその間にですね、VDB を挟んでいます。So, for example, you can use the VDB combine, which is like a Boolean but for voxel. でここで例えば VDB のコンバインなどを使うと、ブーリアン的なことをボクセル単位で行うことができます。And add to the previous frame, so you can slowly add up your volume to the existing volume. で各、フレーム単位で新しいボクセルを前のボクセルに合わせることができるので、動きというものがですね、つなげることができるわけですね。For
For example, this animation. それがこの例、その例の一つがこちらです。This is like a Voronoi growing, and while it's growing, the data added one by one to the frame before. で、これボロノイとそれからブリアントを使っているということですけれども、ソルバーを使って前のフレームの結果に新しいフレームの結果を追加していっているということになります。And you have an extra control because you can also act on the data that you get from the previous frames, for example, smoothing. で、その先際にスムージングを加えたり、For example, this work. で、こういった形にしたりすることも可能です。So this one is, it's again, everything up until now, it's like grid on some points. で、ここをやるまではそのグリッド上のポイントだったわけですけれども、rotated with a copy stamp. で、コピースタンプとそれからローテートと加えて、And with the solver, it's adding the voxel to the previous frame. で、ソルバーを使うことで前のフレームのボクセルに追加するといったような形にしています。And because it's smoothing, while it's adding, it's smoothing and it makes those very smooth trails. で、追加する際にスムーズを加えているので、非常に滑らかなような形になっています。So slowly I've been replacing the trail with the solver. で、徐々にですね、トレイルから脱却してソルバーノードを対応するようになりました。So basically from the cookie to Boolean. ですので、さっきのクッキーからブーリアンに移ったように、stamp to for each. スタンプから for each に移り、and trail to solver. トレイルからソルバーに移りました。But the way of thinking stay relatively the same. でも考え方は比較的似通っています。Then the two last one, the for loop. あと2つあるんですけど、1つは for ループで、it's you can repeat one node as many times as you want, and you also have like access to the metadata import to influence each way, the way you will. で、こちらを使うと一つのノードに対して何度でも繰り返し行っていくことができますし、またメタデータをですね、インポートしたりすることもできます。And all the VDB tool have been really important because I'm trying to go away from this polygon look. で、もう一つ重要なのは VDB のツールで、できるだけそのポリゴン的な見た目から脱却したいわけですね。So the main one are like from polygon to in almost all my work. I don't think I have. Yes, I don't have example, but it's all of them. ですね、ポリゴンから VDB に変換するツール、今ここには例はないんですけど、ほとんど全部ですね。So bringing it to VDB, tweaking it, and going back to polygon. で、最終結果的にはそのポリゴンから VDB に変換して何かをやって、またポリゴンに戻すみたいな形にしています。And that's great because you can think as of the form as like as a matter more than as a ですので、cloud of points. ポリゴン的なものじゃなくて、もうより物質的な雲のような形として、使うことができます。And you can do like also Boolean and with the VDB combine, and it's super clean. で、ブリアン的なことは VDB コンバインを使って行うことができて、非常にきれいな結果が返ってきます。So yeah, so what did I learn doing it? I will show you a bit more of the series after.
But でこれでこういったことを閉じてどういったことを習ったかっていうのは、後ほどまた紹介しますが、 the main thing is like to work with a very fast rhythm. でまず一つはその非常に速いリズムで作業ができるようになったということ。 Like sculpture project takes so long from the idea to the sketching, maybe making it in clay, molding and so on. で彫刻をやってるとですね、一つ一つのプロセスというか、全体が非常に長いわけですね。スケッチを書いて、そこから自分で彫っていったりするわけですから。It's like you're almost a different person by the end, by the time you end the sculpture project. で彫刻やってると、最初と彫刻を始めた時と終わった時では違う人格のようになっているようなものです。And I was not used to come up with new ideas every day. I was very thinking about like one project for a long time, so this was like great to learn. で彫刻の時は一つのことをずっと長い間考えていたので、こちらの方法はですね、全く新しいものでした。Then thinking procedurally, but it's like drawing and sculpture, we tend to think of the final form, of the exterior form. でプロシージャルに考えるということで、彫刻の時は最終的な形状を常に考えているわけですが、 And with Houdini, it's forcing us to think in terms of pattern. でフーディニで作業している時はですね、パターンという形で考えるようになります。 So pattern that you can find in nature-made form, で like tree, 自然界の中にあるパターンですから、そこから派生する形などをですね、考 or え like ると。 construction pattern that you can find in man-made forms. で建造物、構築物などにあるその人工的なものとかもですね、含まれます。 So I mean, most of what I gained from this is how different it was from doing sculpture. でこれが彫刻と Like the 全く全く逆の考えになるわけですね。 So next, yeah, experimenting without any goal in mind was really, I learned a lot from this. で特に始めたり実験しているときはゴールを決めないというのもですね、自分にとって新しいものでした。 I've been criticized by my Japanese teacher all the time for not being able to do this because I planned too much. で私の、日本人の先生から非常に、そのことについて批評を受けていたわけそういうことをしてないことに批評を受けていたわけですが、 So you won't see it, but I finally managed to do it. でそういったことが初めてできるようになったということですね。 And then taking serendipity as a big part of the workflow and the way of learning. でHow do you translate serendipity? Like chance, like finding things by accident and by chance. 偶然性に頼るというふうに、するようになりました。 And yeah, and I started to think of every days as I'm not sure it's a good way to put it, but as a fast, as a creative fast. でここにクリエイティブファーストと書いてあるんですけど、毎日違うことをですね、創造的に早くできるようになったという No, こと no, です。 like a fast, like a diet, fast, like fasting. Fasting? Yes. So like Okay, in fact, so- you work during the は day い and you do your everyday during the night. はい、断食のようになったわけですね。 Yeah. So yeah, Yeah. you work during the day and you do this during the night. So you don't really, 考えないと。 you don't get any more inspiration. You don't have time to Yeah. watch anything, to read anything, to go to museum because you do it like an idiot. So you do it also on weekends and all the time, and you kind of cut yourself from everything during this period. So you don't get any input, and you reach a point where you have like zero idea. でずっと突き詰めて考えて朝晩、というふうに行っていって、他のことをほとんどせずに、
自分のインプットというか考えが尽きるまでやっていったということです。And I think when you reach this point where you have like you're completely out of idea, that gets really interesting. でそこまで突き詰めて考えていくとですね、非常に面白いものができてくると。Because the beginning is easy, you just do stuff that you had somewhere in your head that you thought one day you're gonna try. で最初のうちは簡単でなんとなく頭にあるものを適当にやっていくという形になっていたわけですけども、So I think there is a really, like creatively speaking, there is a really healthy period to do it. で非常に創造的にand at some point you start to be your own reference, and that's when like you have at some point it's too much, you have zero idea and you start to copy yourself. That's when I think you should stop. で最終的に自分がその自分自身の参照になってしまうともう何もアイデアが枯れた状態になるので、そこの時点ではやめるべきだということですね。When you remix the old work for the first time, I think it's enough. で自分のやってることを全部リミックスするようになったらそれでおしまいということですね。So for me it was around 7 months. で非常に長い7ヶ月でしたと。And I decided to stop, but I'm thinking about restart at some point in the future. でまたしばらく空けてですね、また再試行してみたいと思っています。From a freelance standpoint, it's really good because you remind, you remind everybody you exist every day by posting something. でフリーランスとしてはこれは非常にうまくいっていました。And people often come asking for something related to what you post, so timing-wise, it's often, it's quite interesting. で例えば他の人がいろんなことを聞いてくるので、タイミング的にもですね、非常に面白いものでした。So since I started, almost all my job I did as a freelancer was I got them through Instagram, which is a bit weird. で自分のフリーランスの仕事っていうのはほとんど全部インスタグラム経由で来ておりまして、and I will show one big one. It was for Apple. でそのうちの最も大きなものがこの Apple の広告でした。They liked the series and they asked me if I can participate to the iMac Pro launch films. でApple の人が私の作品を見て、この iMac Pro のフィルムに参加しないかと打診してきたわけです。And they invited 6 artists. で他に、全部で6人のアーティストを招待したと。One other artist was Esteban Diacono. I think it's how you pronounce his name, which is another Houdini artist. でもう一人はエステバン、それはディアコノ。もう一人著名なフーディーの間違えてたらごめんなさい。もう一人フーディーのアーティストだそうです。So for me, I thought it's really interesting to bring the series to like as a final product because up until then it was very like experimental. I thought it as studies for myself, so not as a finished product. で今までやってきたことっていうのは大体どちらかというと実験的なことばかりで最終的な製品というか作品という形でなかったんですけども、これが最終的な作品みたいな形になったということですね。Also, it forced me to think of rhythm and music and like doing a real film. で音楽やらリズムやらそういったものと合わせるということも初めて行ったというこ It's と。 something I completely ignored. I just did a movement, but I never really thought of rhythm. 世界に長いことやってなかったことと合わせたということですね。 I will show it now. で今再生します。Sorry.
workflow is the same as before. まあ、ワークフローは前のと同じようなものです。I will go through each shot, but it's the main difference. I got an iMac Pro and I had to do it on the iMac Pro. So the main difference is that I switched to CPU rendering. で、これやるのは iMac Pro 上でやんなければいけなかったということで、まず CPU を使ったレンダリングに移らなければなりませんでした。So I switched from Octane to Arnold. で、Octane から Arnold に変更しました。But besides this, it's the same workflow. でもそれ以外は大体同じワークフローをとっています。Yeah, but it was great working with Arnold for like two reasons, like rendering wise. で、Arnold でやってくるので、2つ良いところがありました。It's like the way Arnold handles the sampling rate, where you can really tweak exactly like each sampling rate, like diffuse, specular, everything exactly like you want. で、一つは各レンダーパスをですね、自分のしたい通りにコントロールできたということと、And the second feature that is great with Arnold is ray switch. So, for example, the environment, the specular rays can see one image, and the diffuse ray can see another image, and this way it was really perfect to tweak the scene and have something more finished rather than Octane. で、もう一つできたことはスペキュラーとディフューズと例えば2つに対して違う例を飛ばしてやっていくということで自分の好きなようにコントロールができたということになります。So, yeah, like I said before, the first one, it's a combination of Voronoi and animated point and random point. で、こちらで使っているのはボロノイとそれからポイントのアニメーションと、ランダムなポイントというものですね。And then using VDB to have something that doesn't feel like polygon but feels more like matter. で、ここで、ポリゴンっぽいものをですね、VDB にすることでよりなんていうの物体的な質感を出しています。For this scene, again, copy stamp and for each to have independent control. でこちらはfor each とそれから Boolean copy stamp Boolean for each, yes. for each はいと使っています。This one is a simple close animation. I didn't speak much about simulation, but I'm using it in my work, but always very simple. で非常に簡単な簡単なクロスシミュレーションこちらで使ってまして、先ほどあまりシミュレーションに関して話しませんでしたけど、非常に単純なものをやっています。This one is a bug that I like. It's a trail on a Voronoi. でこちらは自分の結構気に入っているところでトレイルをボロノイに対して行っていて。Because the Voronoi is evolving and the number of points is changing, the point order is changing. でボロノイをトレイルに対して実行するとそのポイントの順番が変わってしまうと。And the trail cannot trace it correctly, but I really like the look, so I put it in. そうするとトレイルが正しく行えないわけですけど、なんとなくその結果が気に入りました。This scene was 5 fluid simulation. でこちらは流体のシミュレーションをやっているところで。That were converted to VDB and then cut with a Boolean. でVDB に変換してブーリアンをしています。And the final scene is a very simple, rigid simulation that was made symmetrical to fall onto itself. でもう一つはここでは非常に簡単なリジッドボディをですね行って、それをですねミラーコピーというかミラーリングしています。So that's it for the Apple commercial. If you have questions, maybe later you can ask me. Next, I want to speak about the class I'm giving now
the Musashino Art University, which is called Virtual Form. で、ここまでちょっと Apple の製品コマーシャルについて話しました。もし何か個別の質問があったら後でお願いします。で、次にこの私が今教えている武蔵野美術大学でアートスチューデントに教えているプロジェクトについてお話ししたいと思います。So I proposed that class because I was seeing my docu-say, like the student that were there at the same time as me, using all the time using the wrong software for their project, like ZBrush for hard surface or like Fusion for sculpture or like very weird. で、なんでこれが始まったかというと、過去の同級生がですね、彫刻に対して違っ、本来使うべきでないソフトウェアを使っているといったところから始まります。So I'm trying to do like a introductory class to sculpture student. I cannot go into detail of each software, but I'm trying to give them like a global vision of the medium. で、あまり細かいところまでお話はできないかもしれないんですけど、彫刻をする人に対して、コンピューターでの、教えるというときに、こういった形でコースを設定しています。So I'm dividing the year into 2 semesters, and 1 semester is on ZBrush, Modo, and Fusion. で、ここで、2セミスター分やるわけですけども、最初の方では Z ブラシですか、モードですとか、フュージョンなどを使います。And also class on like scanning, printing, and a bit of Unity to like bring their work in VR. で、あと 3D スキャンですとか Unity とかですね、そういったものを使って、例えば VR ですとか、そういったところに出すようなこと、あとは 3D プリンティングですとか、そういったものも学習します。In practice, it's very hard because I have now I thought of it for first and second year sculpture student. で、クラスは全体的に非常に難しいグレイということですね。ですので、なんていうの、彫刻を習いたい人に指示を教えるということになっているので、なかなか難しいところもあるということです。So first it was just for sculpture student, first and second year, but now everybody is showing up, like from first to fourth year and from any department. で、最初はその彫刻だけの生徒に対してやってたんですけど、今はですね、学校の、どの学科の生徒でもですね、来るようになりました。So I don't know how I can manage this, but I believe that it can give them a lot to learn about those approaches, especially procedural modeling and simulation. で、こういったことを通じてですね、そのプロシージャルなアプローチですか、シミュレーションとかをですね、彫刻の方にも持っていけるようになると考えています。And at some point I would like to do the inverse to do simple sculpture concept for the ESO department, for the film department. で、今後はですね、例えば映像学科の人たちにですね、簡単な彫刻のコンセプトなどを教えられればと考えています。So yeah, it's pretty hard, but I hope I'm gonna get better at this. で、非常に難しいですけど、将来的に徐々に良くなっていけばと考えています。So and then I wanted to say like where I'm thinking to take the series. で、今後どういうふうにこれを持っていこうかというふうに考えているわけですけれども、Or my work in general. で、今後ですね。So like right now I'm trying to bring it to AR and VR. で、今やろうとしているのは AR と VR を持ってこようとしておりまして、But I have a problem with because I try to go away from the polygon look all the time. で、あまりポリゴン的なルックにはしたくないわけで、I have a bit of a trouble bringing it to real time because like deforming topology is very heavy in real time. で、
まあ、リアルタイムと、それからまあ彼が求める見た目と、それからまあデフォームする形状っていうのは、だからリアルタイムではまあ非常に高くつきます。So I might have to go back to more basic like polygon work and like stable topology, but it's something I'm interested in. で、もしかしたらそのより安定したトポロジーの形状、ポリゴン的な形状を使わなければいけないかもしれないんですけど、そういったことも考えられます。Next, about AI and neural networks. It's not something I think I'm gonna do, but I feel like right now all the art projects based on neural network are using existing content. で、いろいろとそのニューラルネットワークというのを使われているものも多いんですが、大体そういったような既存の考え方を元にしているものが多くて、So they are using like existing artwork to feed the machine learning. で、既存のそのアートワークですとか、そういったものを使っていると。And I believe that procedural modeling and procedural thinking could be an interesting way to interesting bridge towards a neural network to create and what you feed to the machine learning. で、プロシージャルデザインによるものをですね、ニューラルネットワークに渡すことがですね、今後面白いものになるんではないかというふうに考えています。I wish it would be something they pushed at the art university too. で、特にそのいわゆる美術大学みたいなところでやるのにふさわしいことではないかと。And finally, I hope I'm gonna go back to sculpture at some point because now I feel like I've been away from a workshop for too long. で、最終的には彫刻をもう少し続けてみたいと思いますし、しばらくワークショップ、工房に戻って、工房に行ってなんかやるということがなかったということですね。But I'm afraid I don't know when this will be. I might have to leave Japan to get a workshop. で、これいつになるかわからないですけど。So yeah, thank you. Thank you for listening to me, and sorry for my French accent. I'm really working on it. But で、長い間お聞きいただきましてありがとうございました。if you have questions. 何かご質問ありましたら。Any questions? This is kind of like a basic question, so but please forgive me. How long that you've been using Houdini, and how long did it take to feel like you feel comfortable and you're able to express your thought, your image onto this screen? I mean, just it looks very amazing to me, but then. But it's very simple stuff. I first use it. I was doing freelance job, and I first, if I remember well, I just wanted to automatize what I was doing in Modo at the beginning because I was working for a client, and the communication would be simple, and I would and in Modo or ZBrush, every time you want to change, you have to redo everything. And I thought if I know Houdini, I would be able to simplify it. But it's not working. It's not that easy sometimes. It's just for polygon modeling. Sometimes it's just better with polygon modeling softwares. But I discovered it's trying to do this that I discovered those way. And I think the best way to learn Houdini at the beginning is to not have any plan, like to just experiment. At the beginning, if I had like one thing in mind, I don't know if I would have. I think I would have taken quite some time to do it, but experimenting. With Houdini, it's a faster way to learn, I think.
and I think 1 year to for this level. It's hard to say. で質問はこういったことを実際にフーディにできるまでどのぐらいかかりましたかということだったんですけど、最初はモドですとか、モドとかマッドボックスでやってることで何か変更しようとすると、全部一から作り直さなければいけないということがあって、フーディニであれば、そういったことをしなくても済むんじゃないかというふうに思っていました。で、それをやってみて、そんな簡単ではなかったということですけれども、大体1年ぐらいやって、フーディニを習う上で、一つ重要なことはあまりそのゴールを決めずに、とりあえずいろいろと実験してみることではないかということですね。Any other questions? After. Thank you for the great presentations. I was wondering, since you're from the sculpting field, do you physicalize your virtual forms as a physical object? If so, I'd love to know how would you do that, technically, if you're using a digital fabrication method or using No. by hand or something. When I work for myself, at university I did some work where I used both 3D and sculpture. So, for example, I did this VR installation, which was like scanning of Buto performance. That we could view in VR. That was that was 2013, so it was terrible VR. This is that looked nice compared to how it looked, but I wanted to do it in bronze, like one pose in bronze. So I did this work in bronze. This is a close-up on replicating the 3D scan, but I did it by hand. I sculpted by clay, and I painted wax on it. I liked the superficial idea, to just keep the surface. So instead of doing like a full mold, I directly painted wax on it and casted the wax with Ikomi. Another work like this one, which is also sculpture and digital. I did those by clay, by hand, and 3D scanned them with photogrammetry. So yes, it's most of the time. I didn't have. I would have access only to small 3D printers, so it wasn't enough. I see. So I would do like clay or wood, like to try to rebuild it in wood or rebuild it with welding. I don't have the picture. So you use the digital models as a guide. Yeah, more as a guide than I worked for an artist. I did prototyping for a Japanese artist, and for those projects we use like CNC. He uses CNC on styrofoam, like big 1 square meter blocks, CNC machining, but it's not something I had access to, so I always find old school clay. Amazing. Yes. Thank you. Because I don't have any skills to do in hand, so pretty amazed to see that. Yeah, clay, but it's I know someone who is really good at ZBrush, like the students who are really good at ZBrush. They do clay. They learn clay really fast.
and the inverse is true too. Like the good, like because the Japanese students are so good for at prep school. Like the prep school are very tough, and students who can do clay go very fast to the brush. It's quite interesting. It's quite fast to switch. Interesting. Thank you. Thank you. Any other questions? So, technical question. You was excited that Arnold Render allow you to precisely define settings for sampling, for diffusion, for specular. Is this a limitation on Houdini version of Octane Render that you cannot do this? Or Yeah, Octane is like after I'm not super good with the stuff, but I feel like with Octane you have like the main sampling, and then you can switch to adaptive sampling, but it's always a general sampling rate, so you cannot tweak it down. I think this may be, or this is a limitation of Houdini version, because Okay. because they have really you can fine tune all the settings in Okay. Octane. So Okay. or maybe you need to export scene to standalone version when Okay. you have full control on rendering. So Yeah. it have mostly the same, maybe except maybe only it's still not possible to you say it like different switch? refraction. Yeah, so it's maybe not possible yet in Octane. Yeah, and I read that also Octane 4 now that Yeah. just got released have a lot of new features like trace set and all those stuff that were in Arnold. So yeah, I will definitely check it out. Yeah, because they have a lot of settings for different kernels. Okay. Yeah, for the iMac one, it was great too because I had like limited time, one machine, and I got used to GPU rendering, which is super fast, and I had to go back to CPU rendering. So I was afraid that I wouldn't make it on the machine, but it's actually this thing that made it possible, like to be able to really tweak to have good quality. And I think if it would have been on a machine that I built, I would just like, I don't care, like as much as I can, without thinking too much about the time. Okay, thank you. Thank you. But I will definitely check it out. Thank you so much, Luigi. Very Thank good. you.